Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan vanpi mate nangpachiniji ke, non malom social media chethangpik, ili photo si bipon anglo, la photo, alangli men lake Sevaris Teronpi pu. Lasi alangli kopi koson ne non abangke Karbi Anglong sema chethang dodo lapen viral det. Lasi alangliphan nongno kejo pusi pu, alangli anghoi abang ningje ke nongno kejo pu. Lasi kadokave korte ingjir aphan sema chiningrilo, jongsi ahok he pute la kepost tang aphoto an seme angton chedelete thai nangpo, athe lason Karbi hijan di nongno kejo ke thangta sulele. Mo lahai alam pen aning ke-oi, mo apran chipidet pute emethang akhei hijan si loss po. Lasi non alanglitum angho pen kaningje nangtum arju-ik tha. Non alangli achekelo, a-iklo, non la arloso a-iklo, alangli seme lam jumesen pen rat aphan thanlo. Lasi nangtum labangso video kecheng pen jut lang-iknon, alangtum kopi pisi kaningje ma, lapen ahok ma, ahok he ma, alanglitum pen angton nangthan thaipo. Lasi laso video along nangtum chinipo. Nelitum ladak thana along an abang nangkok ke lalo, neliphan non malom social media along nai post pitap, nai post pi, lalo, nai post pitaplo, nephan nongno nangkejo. Laso aphuthak si nelitum pini thana along an abang nangkoklo. Lasi labang ke kadokave aphan sitame chiningrilo, neliphan laso nongno nangkejo apot abang nanglitum delete-ik lam nangpo, lapen delete-ik, kadokave atum sitame laso nongno nephan nangkejo apot delete-ik lam nangpo lapen. Oh, kardom, ani kangsam kardom. Nelitum pini ke dak thana along an kevang nangkok ke, la neli bong, mane neli ingjir aphan penang an amonit atum nongno kejo do, amatsi adhek atum abang ansose anongno kejo ma alam kiputap, comment lahai along kiputap, amatsi nelitum lam klar ta chipilo, Facebook along ta, amatsi adhek atum abang pinine-det amatsi, chidelete-ledet amatsi, nelitum abang thana along an kevang nangkoklo. Tame lapu, la first ke-upload cheng abangpi aphan sitame nelitum phone call pen alangliphan pulo, kopi apotsi nangli lason upload-ikdetlo pusitame neli alangliphan arjulo, bonsitame alang abang pulo, non alom chethang-ikpik amatsi neli ning kekang amatsi upload-ikdet pusi kipu. Amatsi lason ke nangli ta approve avepin pen ke neli abang pulo lason upload-ledet nangji pulo, ma alangli abang chethaklo, nening kekang pen amatsi alangli abang upload-det pusi kipu. Amatsi alangli abang aphan pulo lam klar isi bak chipidet noi pusi neli pulo alangliphan, amatsi alangli lam klar chipilo. Bonsitame alangli chidelete-et sitame monit atum abang ke screenshot cho-endunsi, screenshot cho-endunsi alangli a-page along abang chi-upload si la neli bong aphan nongno kijuno an ketok thap ketok phru an abang si non abang ke dak thana along anta neli vang-ik nangkok. Amen nang mention-det. Amen ke-upload cheng abang ke Tabitha Terangpi. Non FIR nangkepi abang ke komat aphanlo? Non FIR kepi abang ke Tabitha Terangpi aphanlo, alangli abang nelitum pudet aphi tame nane kopine mane an sonlo, oh, mane lasonsi upload bomlo, mane direct, indirect pensi nelitum aphan nang upload pithu bomlo. Laso alamsi neli abang ke FIR nangpi nangkoklo. Mane nelitum abang pulo amatsi la abang ke lam klar chipi pame ka asonte nelitum ta ning samjinpo pusi mathale, bonsitame alangli abang ahokpet lam klar abang chipipedet amatsi la belek belek amonit atum sitame upload-ik bomlo. Amatsi la neli bong apine abang ke viral-ik bomlo jo. Labangso alam ke lake ahok kali, komat? Oh, labangso alam abang ke ahok kali, maduta ti nangne, alangli toklo bang along sarmar along chokadunji. Laso aphrang apen an tame hemlok si do, lasi laso ketok arni tame hemlok si do, lasi maduta manghu nangne, labang ke non nelitum hem pensi non vanglo, mada FIR nangpi ra penlo, ahok alam kali pusi itum dak thana along FIR nangpilo. Bang kona bangphu bangpi aphan FIR piponlo? Bang ko-an abangphu pu abangke netum abang do-ikpik sitame non abangke la Tabitha Terangpi alangliphansi neli FIR piponlo lapen ST Rongchitim pu. Labang Rongchecho pu abang. Sorry, mistake lo, so, Rongchecho pusi Facebook along chibi. Mane alangli abang la neli bong pen photo chibi rapet. Amatsi alangli abang jume junono alam abangke tok-idetlo. Lasi majok ta ST Rongchitim pu la Facebook along damlote theklongji, non anta chi-delete le lang bon he. Lasi laso aphuthak ta alangphan ta lasi FIR pidetlo. Non nanglitum FIR pi pen labangso FIR register lo man? Oh, ladak abang register nelitum ladak FIR pi pen ladak thondamlo he. Lasi dak nelitum aphan nong abang officer nanglele lang amatsi nelitum inghongdet ponnon. Amatsi laso case register aphansi nelitum dak officer. Non nanglitum ke banghini aphansi case register pilo. Oh, oh. Jongsi pini pen komatne jongsi ako upload thubom pulote nanglitum ahin pen kopilo a-step kedeng thupo ke? Non nelitum pen step kedeng abangke pini pensi nelitum la banghini aphan abangke nelitum dak case register pilo. Lasi pini pen abang ako penap pen ako inut banghini ko dothulang pulote latum aphan sitame amen lang pen nelitum ladak ako case register ako kini pithupo. Oh. Mama la ke-upload atum aphan anke. So, ses la nangjirpi aphan ke-upload cheng abang hedi. Lapen nanglitum chinidun ma aphrang ta? Aphrang pen ta kachechini ke ave. Sitame alangli abang kopi ahotur pulo ne nelitum aphan abang la neli bong aphan abang upload detlo he. Amatsi nelitum laso jutol nangli pen nelitum thang kachebohong ta ave, ajat ta ave, nangli kopi apotsi nangka-upload pilo pu la-an ta nelitum arjulo. Amatsi laso alam klar ta alang abang chipidet aphi tame indirect pen abangke alangli ta nelitum abang ko nangputhubom. Amatsi monit atum abangke lahai alam pen amatsi ako advantage cho-en bomsi non abangke penang an amonit atum ke viral nangkuri pilo neli bong aphan.